Кристина. За 56 секунд чистую победу одержала Алёна.